Muy buenas tardes, apreciables alumnos del Faro Azcapotzalco Xochicalli. Soy la tallerista Marisol Recendis y tengo el honor de impartir el taller de Crónica y Náhuatl en el Faro. En esta ocasión continuamos con nuestra serie de videos de la poesía en lengua náhuatl debido a la contingencia por la que atraviesa nuestro país. Hoy vamos a continuar con este maravilloso libro de Miguel León Portilla llamado La tinta negra y roja, una antología de poesía náhuatl. Este libro nos va a ayudar mucho para entender los pensamientos filosóficos, la manera de interpretar el mundo e incluso los oficios y los quehaceres que tenían los antiguos mexicanos, que era una civilización sumamente dedicada al arte, a los oficios, a la poesía, y espero que les guste. El forjador de cantos. Comienzo ya aquí. Ya puedo entonar el canto. De allá vengo, del interior de Tula. Ya puedo entonar el canto. Han estallado, se han abierto las palabras y las flores. Escucha con atención mi canto. Ladrón de cantares, corazón mío. ¿Cómo te encontrarás? ¿Cómo encontrarás mis cantos? Eres un menesteroso, como de una pintura. Toma bien lo negro y rojo el saber. Y así, tal vez dejes de ser un solitario sin hogar. Incuicapiqui, ni nopegua, ni huelacuica, ompa yehuiz, tolaniti, ni huelcuicuica, otoscuepo motoma xochitl, huelxicahqui, yemocuic, cuicuictequimi, ken ticuiznoyol, timotolinía, yuhquin, tlacuiloli, hueltitlani, huel xotlapalahqui, aihuexin, timotolinía. El cantor, el que alza la voz de sonido claro y bueno, da de sí el sonido bajo y triple, compone cantos, los crea, los forja, los engarza. El buen cantor, de voz educada, recta, limpia es su voz, sus palabras son firmes, como redondas columnas de piedra, agudo es su ingenio, todo lo guarda en su corazón, de todo se acuerda, nada se le olvida. Canta, emite sus voces, sonidos claros, como redondas columnas de piedra, sube y baja con su voz, canta sereno, tranquiliza a la gente. El mal cantor suena como una campana rota, ayuno y seco como una piedra, su corazón está muerto, está comido por las hormigas, nada sabe su corazón. Incuicani, sacsixini, nahuantini, tlactomohua, tlapixia, tlatlaliani, tlayocoyani, tlapiquini, tlazoloani, tlapiquini, tlazoloani, incuali cuicani, yetoxqui, cualiyehtli xipahuan, initzqui, temiltic, ixtlactolol, yolo, tlaloyoctlacpiani, tlaclamaquini, atlailcahuihqui, cuica, satsi, nahuanti, tlatlemiloa, tlactoma, tlapixagua, tlayamanía, tlayamanilia, inamocuali, cuicani, nanaltic, ixahuancón, ixahuantepetla, yolomihqui, yoloascahualoc, atle y yolo, Kimati. Al cantor, libro de pinturas es tu corazón, canta tú, cantor, tú tañes el atabalo, cantor, en el interior de la casa de la primavera, gestas el deleite de la gente. Inhuipacuicani, noyol, moyol yocuica, ticuicamitl, sinsoxona, mohuehue, ticuanic,
Xopancatiltic, Titehuiltía, en la casa de las pinturas. Yo canto las pinturas, las voy desplegando, soy cual florido papagayo, mucho es lo que hablo en el interior de la casa de las pinturas. Intlacuilolcali, inocuilsamaxtotlapal, no concuixtimani, ni xoxalotzin, no tlateltoctica, intlacuilocati. El que pone las cosas en lo alto, el narrador. Don airoso dice las cosas con gracia, artista de labio y boca, el buen narrador. De palabras gustosas, de palabras alegres, flores tiene en sus labios, en su discurso las consejas abundan, la palabra correcta, brotan flores de su boca, su discurso gustoso y alegre como las flores. De él es el lenguaje noble y la expresión cuidadosa. El mal narrador, lenguaje descompuesto, atropella las palabras, labio comido, mal hablado, narra cosas sin tino y las describe, dice palabras vanas, no tiene vergüenza. Intlaquequetzki, tlaquequexti ahuili, camanale tlenamashque, tentontecatl, camotoltecat, incualictaztequi, tlatowelig, tlatolahuiyacan, tensochitl, sansalinatlactoctole, yectlatoctole, camasochiwa xochitl huelig, ahuiyacagin tlalol, tecpilactole, yamancatlachtole, inamocuali tlaquexqui, tlactoxoxopoc, tlactocampach, tecuapol, tecualcanitl, tlahuehuetza tlalectlactoa, ahuilectlactoa, amo maguantini. El sabio, una tea que no ahuma. El sabio es una luz, una tea, una gruesa tea que no ahuma, un espejo horadado, un espejo pulido por ambos lados. Suya es la tinta negra y roja, de él son los códices, de él son los códices. Él mismo es escritura y sabiduría, es camino y guía veraz para otros. Conduce a las personas y a las cosas. Es guía en los negocios humanos. El sabio verdadero es cuidadoso como un médico y guarda la tradición. Suya es la sabiduría transmitida. Él es quien la enseña. Sigue la verdad. Maestro, no deja de amonestar. Hace sabios los rostros ajenos. Hace a los otros tomar una cara. Los hace desarrollarla, les abre los oídos, los ilumina. El maestro de guías les da su camino. De él uno depende. Intlamatini, Tomagua, Gokula Poxio, Intlamatini, Tlahuilio Cutl, Tonamagua, Gokula Poxio, Tezcat Coyahuac, Tezcat Neuxapo, Tlile tlapale amushuwa, amoshe tlili tlapali ochtli, teyacanqui tlanelo, teyicani tlalicani tlayecanqui, incuali tlamatini tic piale, machise temachtli, temaxiloni netolcani, nel telilistli, temachtiani tenonoxani, teistlamachtliani, teiscuicatini, teistomani, tenacaxtlapani, tectlahualani, teyacani, teutiquilani, intex, pipilcoutuic. Pone un espejo delante de los otros, los hace cuerdos y cuidadosos, hace que en ellos aparezca una cara. Se fija en las cosas, regula su camino, dispone y ordena. Aplica su luz sobre el mundo, conoce lo que está sobre nosotros y la región de los muertos. Es hombre serio, cualquiera es confrontado por él, es corregido, es enseñado,
Gracias a él la gente humaniza su querer y recibe una estricta enseñanza. Conforta el corazón, conforta a la gente, ayuda, remedia, a todos cura. Tetescahuicuani, Teyolcuiticani, Netisihuiloni, Neiscuilticoni, Tlahuicuia, Tlahuitlactloxtia, Tlatlalia, Tlatexpana, Semanahuintlahuia, Topan, Mictlanquic, Mati, Aquesquentli, Axictliqui, Itecnesihualco, Itex, Nenetzatsilio, Temachilo, Itexnetlecaneco, Itexnetlahuatlamasco, Tlayopaxihuiltia, Texahuintia, Tlapehuehua, Tixtiqui, Tepatia, Cuecuescuicat, canto cosquilleo del placer. Canto de las mujeres de Chalco. Levántense, hermanas mías, vamos a buscar las flores. Vamos y cortemos las flores. Aquí se extienden las flores del agua y el fuego, las flores del escudo, las que antojan a los hombres, las que son placenteras, flores de guerra. Son flores hermosas. Con las flores que están sobre mí, yo me adorno. Son mis flores, soy una de Chalco, soy mujer. Deseo y deseo flores, deseo y deseo cantos. Estoy con anhelo aquí donde hilamos, en este sitio donde se nos está yendo la vida, se nos va nuestra vida. Yo entono su canto al pequeño señor Atzayacat. Yo entretejo con flores, con ellas lo circundo, como una pintura es su hermoso canto, como flores olorosas que dan alegría. Mi corazón las estima en la tierra. Chalchasihuacuicat, Xamoquetzatzacán, Annicuchichichihuan, Tonhuican, Tixochichemosque, Tohuian, Tichotitequisque, Nican mani, Atlaxinolxochit, Ximalizochilin tejicolti, Huelquemantlactli yaosochitl, Yectli yansochitl, Manopac sochuj, Manicnipapan, Ixochuj, Nichalcatl, Nisihuatl, Nicnecnequin xochil, Ninehqui incuicat, Aitzinin, Toxahuayan, Intoyeyeyan, Noconhuitica incuic, Intlatowani axayacan, Atzayacat, Nixonimalinía, Nixolicatzohuan, Iniuhki tlacuiloli yectli, incuic, Ixtinhuelic xochiahuican, Inoyolquimati intlactipa. ¿Qué significa todo esto? Así estimó su palabra. Compañero el enlecho, tú pequeño Atzayacat, con flores lo entretejo, con flores lo circundo. Los que une levanto lo hago despertarse. Así daré placer a mis compañeros en el lecho, a ti mi pequeño Atzayacat. Acompáñame, acompáñame pequeño, tu señor Atzayacat, si en verdad eres hombre, aquí tienes donde afanarte. ¿Acaso no seguirás? Seguirás con fuerza. Hazlo en mi vasito caliente. Consigue luego que mucho de veras se encienda. Ven a unirte, es mi alegría. Habremos de reír, nos alegramos, habrá deleite, yo tendré gloria. Pero no, todavía no des flores, compañero. Tu señor, pequeño Atzayacat, yo soy atrapada, mi mano da vueltas. Ven ya, ven ya. Tlenmash, Ipagnimati, Meotlatolzin, Neyocoltin, Atzayacat, Nixonimalinía, Nixonimilcatzohua, Sanitocuilehuilia, Saniquiquisihua, Satlanocantahuilti, Inoyocoltzin, Inatzayacat, Yolotzin, Intlatowani, Atzayacat, Neltochiquitlin,
inmaconel titlacloni, huixocneliaj, tiuhmaxihuictiuh, xoconquetza inoxecon, sencaniman xocontokio, xihuacalqui, xihualcacui, inompaca, xinehuicmalca, inconetzintli, texonaltectihuan, tohuehuectzocsonque, sono topanquis, paquitzono, mitlacmaxihuas, macamo maca, noctlamixyahui, yolotzin titloyouani atzayaca, oh sonimiuhco, incuecsoca inonamantón, Yenohuel. Quieres tocar mis pechos, casi mi corazón, quizá tú mismo estropearás lo que es mi riqueza, la acabarás. Yo con flores color ave de fuego, para ti haré resonar mi vientre, aquí está, a ti hago la ofrenda, la preciosa flor de maíz tostado, la velave de cuello de hule, la flor del cuervo, tu manto de flores. Están ya extendidos, sobre la estera preciosa, tú yaces, en casa que es cueva de plumas preciosas, en la mansión de las pinturas. Así en su casa me aflijo, tú, madre mía, quizá ya no puedo hilar, tal vez ya no puedo tejer, solo en vano soy una niña, soy muchachita, de mí se dice que tengo varón, hay sufrimiento, lugar de tristeza en la tierra, así tristemente cavilo deseo la maldad, la desesperación ha venido a ser mía. Me digo, ve niña, aun cuando sé que del todo he de morir. Tintzinquigneki nochihualtzin achi noyolotzin, inyahcasomonewin, tikmitlalcauis nonecuilón, sontiquistoj, xuhquexol, xoxitica, nictig, nimisonakis, oncasetos, monechaloxin, nimismachowis, inquetzalisquisochitl, inyetlacuechol, calasochitl, ninsan moxichihuac petlalpan, tiyamoc yeonca, tehuitlapehca, nipan tixajonoc, quetzaloncoalco, tlacuilocaltic, anquiso, ye inchan notlacoyoya, atinonantzin asowel nixagua, asowel nictia, sanela ticonetzon, nixixpauili, inicnitolo, inochigua, tetlauilcauj, teyolococan intlactipan, inquema nontlatlocoyocoya, ninotleuelnequi, nocoxictlajlico, nicualictoa, cueconec, magnosenimiqui. Madre mía, yo sufro, aquí tengo yo a mi hombre, no puedo hacer bailar el huso, no puedo colocar el palo en el telar. Niño mío, de mí te burlas, ¿qué me queda? Lo haré. Como se embrasa el escudo en el interior de la llanura, yo me ofreceré, niño mío, de mí te burlas. Compañero, niñito mío, tu señor pequeño Atzayacat, vamos a estar juntos. A mi lado acomódate. Haz hablar tu ser, tu hombre. ¿Acaso no conozco? No tengo experiencia de tus enemigos, niño mío. Pero ahora, abandónate a mi lado, aunque seamos mujeres. Tal vez nada logres como hombre. Flores y cantos de la compañera de placer, niñito mío, hombre y niño. Mi señor, tu gran señor, pequeño Atzayacat. Xacuenonantzin, notlacolmiqui oxenican, yenoxihuacan, ahuel niquintoctia inmalacat, ahuel nocontlaxa, noxoxopaz, noca, timoquequelogua, noconexin, auhquenel, noconchiguas, cuij, ihuiximali cagnemalao, ictlahuajicti, ninomahmahmactas, nohca, timotectelogua noconexin, yoloxin,
noconexin ticlahuanit atzayacat, can timocahuan, nohuic timogmanca, tonxiquitoua cuixnocmati, ixquiximati, ye moyahuan noconexin, san timotecahuan nohuic, mate sicsiguantin, axonel, actiyecos, inyuhqui, chahuayot, inyochitzin, inicuaxin, noconexin, aochipili, nohuillo titlahuani, atzayacat. Todavía no empieces. Ya estás disgustado, pequeño compañero. Ya me voy a mi casa, niñito mío. Tal vez tú aquí me has embrujado, me has pronunciado hermosas palabras, aquí ahora en la embriaguez. Embriágate ya. ¿Acaso hay alegría en nuestra casa? ¿Acaso tú me has comprado? Tú para ti me adquiriste, niño mío. Tal vez cambiarás mi placer y mi embriaguez. ¿Acaso desprecias, te has disgustado, pequeño compañero? Ya me voy a mi casa, niño mío. Tú, amiga mía, mujer ofrendadora, mira cómo permanece tu canto en Coahuantepec, en Coahuatenampan. Sobre nosotros se extiende y luego pasa. Tal vez mi ser de mujer hace locuras, mi pequeño corazón se aflige. ¿Cómo habré de hacerlo a aquel que tengo por hombre, aunque sean mías falda y camisa? Lo que son nuestros hombres, son nuestra hechura. Revuélveme como masa de maíz, tú, señor pequeño Atzayacat, yo a ti por completo me ofrezco. Onoso topeuj, lleno ticualán y yolotzin, yeniuj y nochan noconetzin, ancasosan, nican tinexhualán, yectli, tijiuj yemotlatolzin, inimaxcan tlahuelquetl, manten titlahuequetl, hasonotle camachon nochan tochan, cuixnoso ticuinoj, tinecnonohqui noconexin, cuixtlapactlaco, nahuihuican, yenotlahuan, sasotitlacnequi, yenotlicuilani yolotzin, ye nohuiuquin mochan noconexin, ticniuxin, tisitlamasqui maxotlantía, momax cuicat, Incohuantepec, Incoahuatenampan, topan moteca panowa, sano sihuayo ninantigua, noyolotzin mocagua, aquen él no conchiguas, igua no chiguis, masoc senca, se incuelle, yenguipil, intoquihuan, intoyohualcan, xinhualquixtiqui, nonextamal, intatlohuil, axayacan, tlensen, nimistlamini. Soy yo, niño mío, soy yo, niño mío, alégrate de que nuestro gusano se yergue. ¿Acaso no eres águila o eres un ocelote? Tú te nombras así, niño mío. Tal vez con tus enemigos de guerra no harás travesuras, ya sí, niño mío, entrégate al placer. Nada es mi falda, nada mi camisa. Yo, mujercita, estoy aquí. Viene él a entregar su armonioso canto, viene a entregar la flor de su escudo. ¿Acaso de algún modo somos dos? Yo, mujer de Chalco, yo Ayocuan, quiero que haya mujeres como yo, de allá de Acualhuacan. Quiero que haya mujeres como yo, que sean tecpanecas. ¿Acaso de algún modo somos dos? Yo, mujer de Chalco, yo Ayocuan. Están avergonzados. Yo me hago concubina, niñito mío. ¿Acaso me lo harás como se lo hiciste a la pobre de Tlaclotogua? Poco a poco, desatad la falda, abrir las piernas de nosotros tlatelolcas, los que lanzan las flechas. Mira, aquí a Chalco, que yo me atavié con plumas, madrecita mía, que me pinte yo la cara. Neonik, no conshuk, ne no conshuk,
Xocouiltia xictocuiuelini, axo tihuautli tlocelot, intimitohuan oconexin, axo moyahuan, inhuix ticuentoni, maoc ono conxuj, xoconauilti, ayatlenahue, ayanopouil, niquilhuatzintli yehuan yenican, quimahcoyehqui yenquiuc, nican quimahto ximali xochitl, ken maxtontla, initlacalxiua nayocuan, niquilmeleuilia, mochilpouan inahualcohque, niquelmia nochipoluan intepaneca, ken maxnotlaca, initztetlaxiuatl ayocuan, capiauisque, nichahuihuilo noconexin, cuisnoyuc nechias, amouixtochochiuan, cuitlapactouanton, masosoihuan, ximouihtocanan, ximocyanhuican atlantilolca, inamiyahque, xilauanxia nican chalco, maniponpontoni, nitonantzin maxic, nexa, huasco. ¿Cómo habrá de verme mi compañero de placer ante su rostro? Quizás saldremos, quizás habrá de irritarse. Allá en Huejotzinco, Yacamachán, en Texmolocan, yo mujer me unté las manos con ungüentos. Me acerco con mi falda, fruto espinoso, con mi camisa de fruto espinoso. Los veré a todos perecer. Deseo en Xaltepetlalpan a los huecotzingas, al cautivo Cuextlaxpan, a los traviesos cuetlastecas. Los veré a todos perecer. ¿De qué modo se sabe? Me llama el niño, el señor, el pequeño Atzayacat. Quiere conmigo lograr su placer por mi causa. A dos tendrás que cuidar, niñito mío. Tal vez así lo quiere tu corazón, así poco a poco cansémonos. Tal vez no de corazón, niño mío. Entras a la sala que es placer, a tu casa. Tal vez así lo quiere tu corazón. Así poco a poco cansémonos. ¿Qué necesitas, inoyocol, inixpan, toshiyahuic, inascaso, mexicoltis, yehuecoxingo, yacamachapan, intexmelocan, ni sihuat, ni notlamoguxia, ni noxihuan, no conasisco yenosque, no noxupil, nixentlamitas, ni kentemilihui xalteptlapan, Yehuicoxingan, son incuetlajpamalin, son cuetlacuehcue, ni sentlatimas, inquenonsantla mahti, nechimilatlia inconet, intlatlohuani, inatzayacat, tlenon maquintepal, chachatlahuiltica, nocan itloamiapias no conexin, asoyuhki neli moyolo, masoiguan, mosiaguan, Cuixa moyopoca, no conexin, yetenolcalcacti, inchahuayot, inignochan, axo, inquintequi moyolo, masoiguan, inmochihuan. ¿De qué modo lo haces, compañero de placer? Hagámoslo así juntos. ¿Acaso no eres hombre? ¿Qué es lo que te confunde? Mi corazón con flores ircundas. Son tu palabra, te digo el lugar donde yo tejo, el lugar donde yo hilo. Te hago recordar, compañero pequeño, qué es lo que turba tu corazón mío. Soy vieja mujer de placer, soy tu madre, soy anciana abandonada, soy una vieja sin jugo. Esto es lo que hago yo, mujer de Chalco. He venido a dar placer en mi cuerpo florido, en mi boca pequeña. Deseo al Señor, al pequeño Atzayacat. Mira mi pintura florida, mis pechos. ¿Acaso caerán en vano su corazón? Pequeño Atzayacat, he aquí tus manos, y con tus manos tómame. Tengamos el placer en una estera llena de flores.
ken max, intenechchuyokonexin, makainix, mochihualcan wel titlacatl, tlein ticnelo, yenolozon, tixonimalia, yemotlactol, noxaguayan inmixictoa, inihquictian, nimisnilnamiki yolotzin, tlenik ticnelo yenoyoloxin, nahuilama namonan, nihuililama, nicpilama, ipan cochiwa, nignolacolatlacatl, nimistlauilo, noyochinetzin, noxochipalcampal, nenetzin, yenequeleua intlactoani atzayacat, xihualtia, noxochitlacuilo, matonxihuahualtia, noxochicualtino chichihualtzin, macaso canonelhuicsin, yemoyolotzin, atzayacat, isca yemomantzin ma, nomatitex, xinexnonactiuj, xonahuacan, moxochipentlalpan. En donde tú existes, compañero, poco a poco, entrégate al sueño. Queda tranquilo, niño mío. Tú, señora Tzayacat, moyeyayan yolotzin, iguan yoconchi, yoyon yamani no conetzin, titlocyahuani, tecuxin, Atzayacat, Huehuetlactoli, la antigua palabra. Consejos del padre a su hija. Aquí estás, mi hija, mi collar de piedras finas, mi plumaje de quetzal, mi hechura humana, la nacida de mí, de mi cuerpo. Tú eres mi sangre, mi color. En ti está mi imagen. Ahora recibes, escuchas, vives, has nacido. Te he enviado a la tierra del Señor, Tloquenahuaque y Palnemoani Moyocoyaxin, el Señor del cerca y del junto, el hacedor de la gente, el inventor de sí mismo, el hacedor de los hombres. Ahora que ya miras por ti misma, date cuenta, aquí es de este modo. No hay alegría, no hay felicidad, hay angustia, preocupación y cansancio. Por aquí surge, crece el sufrimiento y la preocupación. Aquí la tierra es un lugar de mucho llanto, donde se rinde el aliento, donde son bien conocidas la amargura y el abatimiento. Un viento de obsidiana sopla y se desliza sobre nosotros. Dicen que en verdad nos molesta el ardor del sol y del viento. En este lugar, donde casi uno perece de sed y hambre, así es aquí en la tierra. Oye bien, hijita mía, niñita mía, no es un lugar de bienestar en la tierra. No hay alegría, no hay felicidad. Se dice que la tierra es el lugar de la alegría penosa, de la alegría que punza. Así andan diciendo los viejos para que no siempre andemos gimiendo, para que no estemos llenos de tristeza. El dador de la vida, Tloquenahuaque, Impalnemoani, nos ha dado la risa, el sueño, los alimentos, nuestra fuerza, nuestra robustez. Y finalmente el acto sexual, por el cual se hace la siembra de las gentes Intlactipac. Todo esto embriaga la vida en la tierra, de modo que no se ande así gimiendo. Kenintaxin, Quinonotzaya, Inixpuxin, Canican tonca, Tinolpinzin, Tinocoxqui, Tinoquetzal, Tinocachiotl, Intinotlacatlinil, Intinexio, Intinotlacpali, Intochamaliz, Anaxcan, Tlaxicui, Tlanxicaqui, Cao Tiol, Cano Titlacaj, Cao Mixalmiloani, Intotiuhco,
Intloquenahuaque, impalnemoani, moyocoyaxin, intechocani, teyocuani, intlactipan, anaxcan. Ye timoltlaxialtia, can setlichacialtia niyuhcan, can tlaxialtia ca ompa onquisa, timaltihuani, tonehuitztli, inchichiquinastli, ayacan, intlactipan, tenochtican, intelexalican cohcohtepiuhqui, macho ahuistic, sese jecat quistok, motestococ, nelimajin tetej, casewin tonali, inejecat, amiyocuayan, intecocuayan, senimayuhca, huelchicsaki, nopuchte nopistze, achican intlactipan amopacoaya, amo, huelacoaya, san mictoa, siauhpacahcoya, chinchinapacoya, intlactipal, yuh, conicti, inhuehuehque, ininamo semiac, ticno, siatinemis, yeinic, amo, titlacuilmixquet, intamitlohcani, yeoaj, temictej, intotecuyo, inhuetzquilistli, incochilistli, auhtonacayot, inchinactoaca, intoapactoa, auhyehque, yeyoad, intlaltipahcayo, ninicnepicxolo, muxi kiuinti nemilistli intlactipat, aninchoncantinemi auhmaso yuhcan, inmaso nelihui yuhtlamay, intlactipan, cuisicahcaocuix, inemauiltiocuix chocaltintemoa, catemoa intlactipal, tecuiltigua, tlactocahtigua, piltigua, cuahtigua, ocelotigua, auj, ahquictoctica yahuahquin tlactipan, aún momiquisentoctia, catlactia canimeltio, nenaltio tlatlequihpano, inauj nesiatlamaltio, netlactamatilio, necuiltolin, tlapatilagua. Bueno, pues ahora que estamos en tiempos de esta situación, de la cuestión que tenemos con el COVID y toda esta situación del coronavirus, quisiera también leerles un fragmento de una súplica que se le hace a Tezcatlipoca en tiempos de la peste, ya que está en vigencia pues todo este debate de esta enfermedad. Ruego a Tezcatlipoca en tiempos de peste. Aquí se dicen las palabras que salían del corazón cuando rogaban a Tezcatlipoca: oh tú, quien nosotros somos siervos, guerrero al tiempo en que había una pestilencia para que la hiciera desaparecer. Los que imploraban eran los ofrendadores, los sacerdotes, los guardianes. Reconocían que todo lo podía el invisible e impalpable. Muy admirables son sus palabras, de ejemplo sus metáforas. Así se expresaban: Señor, dueño del cerco y del junto, noche, viento, en verdad, ante ti vengo a salir, vengo a acercarme. Ante ti vengo como dando saltos de rana, vengo a cortar el camino, yo, un hombre del pueblo, no bueno, no recto, que no vaya yo a dar con tu enojo y tu cólera, pero tu obra, como lo tienes determinada. En verdad ahora ya lo has logrado, porque lo has determinado, que ha sido ordenado encima de nosotros. Han sido dispuestas en la región de los muertos, en el universo, hemos sido dejados de la mano. En verdad, ha descendido, se ha establecido tu cólera, dueño del cerco y del junto. En verdad crece, va en aumento el palo de piedra de la enfermedad. En verdad la pestilencia se acerca a la tierra. Hombre, Señor nuestro, en verdad ahora ya perece el pueblo, porque hace estruendo como cosa quebrada. Se destruye la gente en la cola del alba, se desgarra, se hace pedazos el pequeño niño. Los que todavía no conocen la tierra, se amontonan los tepalcates.
los que tienen la tierra en la cara, los que están sobre los palos que están en la cuna tendidos en ella, porque ya se destruye. Es llevado a cuestas, es llevado en brazos el águila jaguar, los ancianos, las ancianas, las mujeres, los varones maduros, los esforzados, porque ya se destruye la ciudad. Hombre, Señor nuestro, dueño del cerco y del junto, y en verdad se inflaman y disfrutan, se acreditan, se regocijan. El palo, la piedra, tu enojo, tu disgusto, de verdad se establece el humo, se establece la quemazón. Las has puesto junto, las has allegado al lado sobre tu pueblo, las has esparcido, las has hecho caer como el rocío de la caña, y así le has puesto junto al castigo de agua helada, las ortigas de los colmillos torcidos. Y aquí que de verdad, hombre, Señor nuestro, noche viento, el que se inventó a sí mismo, tú, de quien nosotros somos siervos, ¿qué determina tu corazón? ¿Cómo lo quieres? ¿Acaso nos has abandonado ya en la cola, en el ala? ¿Acaso ya es todo? ¿Acaso es así? Así sucede. Solo la ira perecerá a la gente del pueblo. ¿Acaso acabará el que es llevado a cuestas, es cargado en brazos, los que son gobernados? Tal vez habrá desolación, prevalecerá la noche en la ciudad, ¿acaso ya no estará en parte alguna? Por ventura la triste ciudad se llenará de breñas y piedras, y los lugares donde se hace vigilia, tus montículos donde se hallan las yocalis, ¿acaso habrá de desbaratarse? ¿Acaso habrán de deshacerse? Tal vez ya no hay más, será esto todo, será ya así. No aflojará la enfermedad del palo de tierra, no se volverá tu enojo y tu ira, no con esto se irá tu enfado. ¿Acaso hemos de ser abandonados? Se dispuso ya encima de nosotros en la región de los muertos. ¿Acaso en verdad ahora para siempre habrá oscuridad? ¿Ya no mirarás atrás a tu pueblo? Ay, de este modo se destruyen tus enfermos, los que están desasosegados, los que de un lado a otro se agitan, que en ninguna parte pueden hacer algo, estos cuyos dientes, de cuyas bocas ya no hay tierra. Se ha oscurecido como si estuvieran en la embriaguez, por algún lugar han caído. Y de este modo se destruye porque ya no hay conocimiento de la gente, porque del todo se ha oscurecido, porque ninguno atiende al otro, parecen hambre ya los crecidos que se están formando, los niños, los que son amamantados, coloraditos, que nada saben. No es otra cosa sino verdad. Los que han dejado a la madre y el padre los han cubierto de la antigua inmundicia. Señor nuestro Señor, dueño del cerco y del junto, compasivo, he aquí en verdad que tu cólera salga, que se hayan enriquecido, que se hayan beneficiado con el palo de piedra, los que son tu ala, tu pueblo, tu cola, tu ciudad. Tú de la oreja tomaste a la ciudad. Te la has dado de tirón de un costado y en verdad la han oprimido el agua helada de las ortigas. Ah, en verdad se ha beneficiado del que espanta, del que aprisiona con fuego, el de los colmillos torcidos. En verdad, porque en ella se esparció, se sacudió, se regó el rocío de las cañas. Hombre, Señor nuestro, la ciudad es como un pequeño niño. Tal vez han oído, tal vez se han amonestado a sí misma. Quizá por sí misma se ha dado un tirón de costado en su oreja. ¿Qué tanto se ha dicho de sí misma? Tal vez por sí misma se ha dado con el palo de piedra. Se ha amparado, tal vez, se ha regañado, se ha amonestado, así en tus manos refieren las fatigas y el ánimo. Hablan mucho. Que sea esto todo, hombre, Señor nuestro, niño preciado, preciado Señor, que sea cumplida, que se haya su servicio y acatamiento. Levántala, pulverícela, que afloje la enfermedad y revienta tu cólera y tu enojo, que se calmen tu ira y tu disgusto. ¿Pero acaso morirán todos de sed?
¿A dónde en vano deberán de ir? Porque nuestro tributo es la muerte, es nuestro merecimiento común. En la tierra venimos a pagar el tributo de la muerte, porque habrá de seguir, habrá de acercarse a él, a tu engendrador de gentes, Señor Mictlantecutli de la región de los muertos. Él es como el fuego, el que se ha descendido de cabeza, que en ningún lugar puede saciarse, que está deseando, el que está sediento de nosotros, hambriento de los otros, el que viene a estar jadeando por nosotros. Hombre, Señor nuestro, mira al que yace en la cuna sobre la superficie de la tierra, el que nada sabe, el pobre, el miserable, el que no sirve para algo, el que no se alegra, el que no está a gusto en sus huesos, en su carne, el que sufre en extremo, el que anda padeciendo en su corazón. Tal vez requerirás el águila del jaguar, tal vez irás allá a la casa del sol, acaso seguirá Cuauhtleguanitl, el esforzado capitán. ¿Acaso ofrecerá bebida y comida allá en el lugar encima de nosotros, en la región de los muertos, en el universo, que se halla todo? No te burles, hombre, Señor nuestro, dueño del cerco y del junto, dueño de la tierra, el que se inventa a sí mismo. Tú de quien nosotros siervos, salga del humo de la niebla, que ya se aplaque el fuego que chamusquina, que se tranquilice la tierra, que canten, que extiendan sus aves, sus alas el ave quechol, el ave zacuán, que el pueblo te invoque y te suplique y que te conozca. Eso es todo. Así ante ti caigo, ante ti me arrojo, me precipito en el lugar donde nadie se levanta. Nadie sale del lugar del pavor y del temor. Que no haya provocado tu cólera, no haya ido sobre tu enojo, hombre niño, preciado Señor, nuestro Señor. Haz tu obra, haz tu trabajo. Bueno, pues en esta conmovedora oración, en tiempos de peste, en esta súplica, nos damos cuenta de este sentir universal, de esta lírica náhuatl tan avanzada, de esta percepción de la realidad tan elevada, de estas expresiones tan sofisticadas, y nos damos cuenta que la filosofía, la cultura es universal y del grado de avance a esta sociedad. En realidad, en la fuente primaria, que es el Huehuetlactoli, la palabra ancestral o la antigua palabra, que fue antologado en este texto, la tinta negra y roja, se supone que estas súplicas, estas tlatlautias, son dedicadas a Tezcatlipoca, el espejo negro humeante, pero haciendo el análisis del texto, parece ser que en realidad son dedicadas a Toise Totahli Totecuxin, Tloquenahuaque Palnemoánimo Yocoyaxin, el dador de la vida, el señor del cerca y del junto, del arriba del abajo, el que se inventó a sí mismo. Y esto lo descubrimos porque es al que se está refiriendo en todos estos cantos. Y también pues se hizo un poquito la lectura dramatizada de esto para que pues nos identificamos con el sufrimiento que estamos viviendo en esta época, en esta situación que bueno, a todos nos ha cambiado la vida, nos ha cambiado la forma de expresarnos, nos ha cambiado la forma de humanizarnos, nos ha cambiado la forma de comunicarnos y que pues nuestro deseo es que todos estemos bien. Bueno, vamos a concluir esta participación con la lectura en la lengua náhuatl. Intezcatlipoca, intlatlahuilis, incuajcocolistli motencaya, oncamitoa intlactoli hueliniolo, intezquixaya, inquetoaya, incuaj, quitlahuictiaya, inhueyinteucacta, inyehuactexpatlipoca anosotlictagua, anosoyaot, incuajcocolistli, boyamaya, inisquipapolos, yehuantinixtlatlahuicticaya tlenamahque inteopiscahuan casta, iuj quinomahuictica, ixtijihueli itlactoni amo matosconi, semca mahuiliski inmachilotlactoli,
Metaj inik tlactoaya. Tlacati tloquenahuaque toise totahli totecuhsin, tloquenahuaque impalnemoani moyocoyaxin, yowali ejeca, dacaneli cascan, nixpacsingo, niquistihuic, nixpancinco, nacatihuis, nixpancinco, nitlahuechocochicuas, nitlahuetlicuis, nincanteuali amacauali, inaniyectli amaso, melexin, maso mosomalti, nipagnia, aucmanoso, simictonequiltin, inquenin, togonequix, caneli axcan, catlahuaya, moyolotzin, catinostequilia uhca yahtoloc intocpan, cayolococ, inmictlan, inilhuicat, caotihuacan tlacloque, acacneli axcan, catemo camomana meletzin, inmocaualatzin, intoise totahli totecuhsin, tloquenahuaque impalnemoani moyocoyaxin, caueya huequepani, cauidin tlectle mochtli enejecat, catlalpan ahqui incacolistli, tlacate, totahuaya canele axcan, can yaujyec polihui, inmaseuali caxa yamanca, ca seixpolihui, inmaseuali incuitlapili, inatlapali caye inxamani, canchenteni inpilsintli, inconextlin, inaya quinomahxictia intlali, tlapacahcoloa, intlali ixco, ca incauijonoc, incuautemoc, xa inpolihui tlatahquin, intlanmamali cuautli nocelot, huehue, inilama inyolo incuicat, iniloyo quihtli, iniyolo tlapauili, caye ihpolihui inmacsin, inmotetepicsin, tlacati totlecuaye tloquenahuaque impalnemoani moyocoyaxin, case quintamaloa can quinotlamachtia, can huilhuitona onche camactia, incauitlin intlet, inmomotzmaltzin, inmocauatzin inneli maj poxpahpactoc, inxixiuanton, initextic tomalilia, intexti mopalchiuat, inican pipomaxalhuin, inipa ticmosecseuilia inaca dinahuayo auj, ininitextic pomauilia, inatlsesectzi sicaltli, tlacolohqui, aucsic meliaxcan tlacati toltecuaye yowali ejecat, tloquenahuaque impalnemoani moyocoyaxin, titlahuani quenquenin moyoloczin, quenin tonehuiltia, cuics yeontimahcuali, inmocuili, inmotlapal, cuisilixquit, cuisihqui, cuisacatl, cuitzapoliuitl maseuali, cuistlamisctlaquitl, tlamahmali, cuiscahuitlamani, cuiyoualtimani inaltepetl, cuicsacoan yes, cuispapauis, cuictetenimis, inoxuachon, inotepihuan, inmochihualoa, inmotelel, mocsacuali mana cuisinix, cuicsmochhuas, cuicyacaomo cuics, sayeinchic, cuisyuhqui, cuixacmo, ilotis cualmitlet, cuicsaomo cuecsin meletzin, inmocualatzin, cuisaoc seguis, momotzalmitzin, inmeletzin, cuitzaotimacualoque, cuicsaotompanmitlan, cuicsomitio, cuisaomo oacsesec, cuicsaomo, sansincantzintli, cuitzneli axcan, semayan tlayouan, sanomo nomacsipactzintli, tinamotlex maseuali, axcan iuan mopoua, montzeltzeuitzoa uitmotlaxa, inacsan ueli quixiua, initlanco incalamaquintlali, ontlayouadin yuhqui ohca tioc, casauexo naun quenpepeloa, onsanimaxtecxamahcamani, anauilouayan, auoctecan cansan mapisquilia, onapaxualinic salcolini conetzintli, chichintzli, inaya quinomachtia, axatelye neli,
Ahko Conawili, Nantli, Intlali, Huehuecanidin, Kitzawa, Hillotlacate, Toyehuichoc, Toise, Totacli, Totecuxin, Tloquenahuaquin, Palnemoane, Moyocoyaxin, Oncanahuitzintli, Aguisneli Axcan, Manoyo, Meletzin, Quismanoyo, Homocualtona, Manotlamachli, Incahuitli, Intlex, Mocuilcintli, Ilmapaltzin. Bueno, pues esta lectura se hace también para que nos demos cuenta que nuestra cultura, nuestra filosofía, este libro y muchos otros que hablan de nuestro acervo cultural, pues son clásicos. ¿Por qué son clásicos? Porque nos permiten ver todas estas aristas de la naturaleza humana, todo este sufrimiento, todos estos sentimientos. Este libro pues es una experiencia maravillosa porque cubre casi todos los aspectos de la vida del antiguo mexicano, de la vida del náhuatl, el amor, una sociedad libre de prejuicios en la cual la mujer, que es una alegradora, puede expresarse libremente sobre el placer que siente ante el gran Atzayacat y toda esta cuestión del amor, una sociedad donde se habla de los oficios. Vemos la influencia intensa del tolteca, por lo cual tolteca significa artista, y también estos sentimientos que tenemos hacia situaciones tan terribles como las pandemias que vivían nuestros antepasados a la llegada de los españoles, estas terribles guerras bacteriológicas que fueron las que pues ganaron la guerra en condiciones pues sumamente desiguales. Y estos videos también se hacen para que nos demos la oportunidad de escuchar la buena nueva que no hemos querido escuchar, de que nuestra cultura es gloriosa, es maravillosa, es filosófica y tiene mucho que aportarnos al día de hoy. Es un espejo precioso donde podemos ver todos estos sentimientos, emociones y también aprender. ¿Por qué no aprender filosóficamente y sociológicamente de todas las libertades culturales de las que gozaban los antiguos mexicanos? Y nuevamente les comento, queridos alumnos y público que nos acompaña, que aunque aparecen otros personajes en las narraciones mitológicas y todo, pues se vuelve a hablar una y otra vez del personaje al que se le dedican todos estos cantares mexicanos, que es el dador de la vida, el inventor de sí mismo, el del cerca y del junto, Tloquenahuaquin, Palnemoán y Moyocoyaxin. Realmente estos fragmentos de estos textos que estamos leyendo, pues también para mí son conmovedores. El texto que se le dice a la niña en el Huehuetlactoli, que se ha manejado siempre como un pensamiento moral, pero es y no es un pensamiento moral. También habla, a pesar de la contaminación cultural que haya tenido, habla de un pensamiento filosófico muy avanzado, donde nuestra historia fluye, donde era una expresión demasiado elevada, demasiado selecta, para que de una vez rompamos esos mitos de ignorancia que hemos sido sometidos diciendo una y otra vez que aquí no había cultura, que aquí no había filosofía. Eso es una aberración. Esto que hemos estado viendo en nuestras clases, pues solo es una pequeña parte, una pequeña gota de rocío, una pequeña arena en el mar de la infinita cultura y de que nos acerquemos a conocer nuestra palabra ancestral y todos los aspectos culturales y filosóficos que son gloriosos. En todos estos años de estudio sobre nuestra cultura, siente uno que la vida no le alcanza para apreciar todo este espectáculo cultural, y cada día aprendiendo nuestra cultura es una sorpresa porque es enterarse de todo esta sublime cultura que se desarrolló, lo máximo que se desarrolló aquí en el centro de nuestro país y en muchas otras partes. Entonces la invitación, querido público que nos acompaña, apreciables alumnos del Faro Azcapotzalco Xochicalli, es que no dejemos de interesarnos
por lo nuestro. Ahorita que está pasando la situación de la pandemia, pues podemos tener algunos textos, podemos ver algunos videos, podemos seguir nuestras clases y seguir aprendiendo que nuestra cultura es preciosa. Hay que seguir con las indicaciones, pues no ha pasado el peligro, pero seguiremos aquí en pie en nuestro querido faro Azcapotzalco Xochicalli. Meactintla Socamati.